Ушԥаҟоу, сҩыза, аҟәыӷа, аҟаза Владимир Константин-иԥа? Аус ууама иахьа Мхәырсҭаҿы, напышьашәала, акультура ашҭаҿы аус ууама? Узҿу еилаҳкаар ҳҭахуп. Даара ибзиан схы збоит арҿиара аганахьала. Абыржәы иацы исыԥшааит, Инна, абра Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аҵыхәтәантәи еизга хәыҷык сымоуп. Ихәыҷӡоуп зынӡаск, уи рацәакгьы ауаа ирымбаӡеит, иара акалашәа абри аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз ауп. Убра «Аӡыкәыт, Ӡаҳкәажә» ҳәа жәеинраалак имоуп ашедевр. Ауаа ирыздырӡом уи ани ахрестоматиа иалаӡам азыҳәан. Нас алирикатә «Сԥацха сныҩныҵуеит, саҩнаӡа ду сцалароуп», кьаҿны аминиатиурами, ари џьасшьеит, 87 шықәсан ихыҵуаз аҷкәынцәа реиԥш асирқәа иҩит, аетиудқәа ҟаиҵеит, саҿыгәҳәаан саԥхьоит. Нас ҽуаҩык дааскьон аԥшатлакә еиԥш ҳәымак, абеҭқәагь имоуп. Тиутчев иеиԥш абас аџьахәқәа, акосмогониа, Баграт итәы. Абарҭқәа анызбалак саргьы хәыҷык иаҳа ани анкьатәиқәа, уигьы хара змақәам ауп, аха уажә ҽа цәқәырԥак ҵысит. Ҽа хшыҩзцарақәа ааиуеит. Аԥсҭазаара ихаҭа исыҵанаҳәошәа збоит. Уажәы аӡәырҩы исарҳәоит, Владимир Зантариа аҵыхәтәантәи иажәеинраалақәа зынӡа акалашәа иссирхеит ҳәа. Убри зыхҟьо убарҭқәа роума? Ус уи иҟалақәаз рацәоуп аклассикаҿы, адунеитә ижәдыруеит. Ус аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа ихатәраны, иаҳа иҭаҳаҭыӷьаны аҩра иалагақәаз ауп. Уажәы жәаха лыԥсаҭа бзиахааит, Саида Делԥҳа илызкны 15-к сдырҟаҵеит. Даара сазхәыцны иҟасҵеит, исцәагоз ҳәа акәым, уажәаҵәҟьа сусуан. Убра исҳәон, абри Ахматова, то есть Цветаева, аԥхьа Брюсов Валери дуӡӡан, уи акаамеҭ иакәын мирового уровня, аха Брюсов ихшыҩ, ирационализм иааин, хәыҷык днаскьанагеит, Блок раацәырҵит, егьит изхысҳәааз, Серебряный век. Убри Брюсов ивлиание дшааз Цветаева, нас арахь дааскьан, ҽакала аҩра далаган зынӡаск, убри атәы иҩуеит Ходасевич. Это не та Цветаева, которую мы видели, та под влиянием Брюсова совсем преобразилась ҳәа, ани лакәу, илакәу ҳәа иџьаршьо. Изхысҳәааз, апоезиаҿы, алитератураҿы азаатәи арҿиареи, нас ианҭышәынтәалалак, ианышәлак, аԥсҭазаара ианаӡырҩлак ирыҩуа иузеидкылаӡом. Ус иҟоуп. Апрозаҿгьы ус ауп, раԥхьатәи ажәабжьқәеи уажә, амала уажә Гогәуа даагозар, Лиоша, раԥхьатәиқәа иаҳагьы исзааигәоуп, «Аҽыхәа», «Асиа амацәыси», «Астугьы» бзиа избоит, аҽыкәаҳагьы, аха ани «Асиа амацәыси», агьама уи ахаара иаҵоу ала иаҳа ииааиуазар ҟалап, арахь ахшыҩ дуқәа цәыригеит. Ааигәа Даур Наҷҟьебиа сиацәажәон, ус иҳәеит, ари аҩыза ҩышьа амаӡам, аха иара абызшәа ахала иаҳәоит, абызшәа ахала иарҿиоит ауаҩы иҿы ҳәа. Иашоуп. Абыржәы иуҩыз уанаԥхьалак, абри шԥазымшәан ҳәа ухәыцуеит ҳәа, абызшәа ахала ицәажәоит иҳәеит. Ацәашьы анаурклак ахала иныҳәоит рымҳәо, убас иаргьы иасҳәеит. Уаргьы аҵыхәтәантәи абри уажәеинраалақәа, нас уи уара есымша аҟәыӷарақәа уҩуан, аха абри аҳәаашьҭыбжь, ацәажәашьҭыбжь, абри зынӡа иаԥсышәахо, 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 зынӡа абри ушныҩра абызшәа ахаҭа убошәа уажәеинраалақәа рҿы избоит, зны-зынла рыхцәажәарагьы аасцәуадаҩхоит, акаҵаҩрагьы. Избанзар, абри, ишԥауасҳәари, акы иатәушәа, абас инагӡаны, ихаҭәааны, убыс ажәақәагьы убыс иоуп, асахьақәагьы убыс иоуп, аҳәашьҭыбжьгьы убас иоуп. Уара игәоуҭома убри? Игәасҭоит, избанзар, иашан, исзымдырӡакәа ажәа ҿыцқәагьы ааиуеит, иахьаангылаз. Иашаны. Ианузымдыруа ауп ианыбзиоу. Идырны иҟауҵо уи напыла ҟаҵароуп, уи ҽеим. Абри Хлебников Велимир иоуп, Пастернак раа зегьы-зегьы уи иҿы ганоуп ишцаз, дара нцәахәыс дрыман, доуҳатә нцәахәыс, избанзар, Перевертень ҳәа имоуп, бгәалашәоит, ажәақәа нарҳәы-аарҳәны рҵакы иԥшаауан, амаӡақәа зегьы цәыригеит. Убри Пастернак ибызшәатә експериментқәа гениалтәқәоуп. Убри иаҿыҵны, нас арахь иааскьаны иҵегь еиӷьны изыҩызгьы ҟалеит, аха иара нцәахәыс дрымоуп. Изхысҳәааз, аԥсуа бызшәа аҟарагьы агенетикатә код змоу егьыҟаӡам. Иашаны? Агенетикатә код, генетикала ахылҵшьҭра дуӡӡа амоуп. Миллион шықәса раԥхьа ицәырҵқәаз бызшәа, абызшәақәа ираноуп ҳәа иԥхьаӡан аԥсуа бызшәа. Ма имҳәеи, ма ақырҭқәа изгәааит, аԥсуа бызшәа зегьы иреиҳауп аниҳәа. Аԥхьа дара ирыҵкны бзиақәа иуан, нас ара ианиба, Даур рыцҳа Занҭариа ироман аҿы 12 мш рыла абызшәақәа зегьы иаԥцаны ишааигоз Мар иҳәеит, Даур илаф иҳәеит. Аԥсуа бызшәагьы 12 мш рыла иҵаны дааины аҭҵаара далагеит ҳәа акы иҳәан еиԥш. Мар ус баша-машагьы иҳәаӡомызт, уи ари академикцәа рыдыркыломызт, аха иаҳа уаҵәгьы даҟаӡам. Мар игәеиҭеит аԥсуа бызшәа маӡа ҷыдак шаҵоу, зегьы ишреиҳау. Уи ҳара ана ҳшовинистцәаӡам, аха ҳбызшәа изакәу ҳаздырӡом. Шәахәаԥш, ашьҭыбҿырԥшрақәа џьа акры иҟоума? Убри амаӡа уазааигәахазшәа збеит, хаҭала убри абызшәа амаӡа. Апоезиа амаӡа аҵкысгьы абызшәа, уара агенетикатә код уҳәеит, аха ишԥоуныруеи, ажәақәа рхала иааиуеит, усоума? Халагьы иааиуеит, нас Нарҭаа репос га ибҭахызар. Зны Владислав ԥсаҭа бзиа Арӡынба интервиук имаҳхит, абызшәа далацәажәо дышнеиуаз, нас ус иҳәеит, шәзырҩи рахь иҳәан, иара текстологмызт, абызшәақәа, иԥсхьоу абызшәақәа быжьба идыруан ҿырҳәала, нас афиникиа бызшәа идыруан, имҵар уа уаҳа ԥсыхәа аҟаӡамызт, уи зегьы иҵеит, аккад бызшәа идыруан, Нарҭаа репос атекстқәагьы ҭиҵаахьан, ибзианы идыруан. Ус ҳаиҳәеит, шәахәаԥш, иҳәеит, убра ҿырҳәала иааигеит Нарҭаа репос абызшәала, убраҟа убри ҭыҿҿа-ҭыҿҿа ианынҳәа, аҩыра ҳәа аҳәоит, иҳәеит, ҭыҿҿа-ҭыҿҿа. Иуҳәозар урысшәала, иҳәеит. Еилыҿҿа. Шаҟа хкы амоу ажәак, шаҟа хцәыргашьа. Иаҳҳәап, аҵыр-ҵырҳәа иаамацәысит, иҳәеит аԥсуа. Молния сверкнула, иҳәеит аурыс поет. Сверкнула. Уигьы иҳәатәала иҳәеит, аха ара аҵыр-ҵырҳәа. Это иаамацәысит звук цвета. Звук цвета. Амацәыс аԥшшәамоуп. Аха изшаз аԥсуа бызшәа, нас ақәа уеит, икыдхар. Уажә убри сазымхәыццацызт, аԥшшәахәы абжьы ахоуп. Уи аимпрессионистцәа рҿы иоуп, тень звука, егьи заргӡо, убысшәа иоуп аԥсуа бызшәа. Ҳа иҳамоуп, ҳацәыргашьа ҳақәымшәеит ассирқәа. Мамзаргьы иаҳҳәап, аҽҽаҳәа ақәа леиуан рҳәеит, икыдхаша илеиуан иҳәеит, икыдхаша еимаҵәан илеиуан иҳәеит, иаахымкәаӡа илеиуан, шаҟа синоним амоу ажәак. Абеиарақәа убас иоуп. Вова Хьиба рыцҳа имоуп жәеинраалак, иара дцәыргаӡамкәа дгениин. Избанзар уи аԥсабарала ҟәыӷарак иман, баҩхатәрак. Ус иҳәоит, агәыр-гәырҳәа, аҽыр-ҽырҳәа, аҵыр-ҵырҳәа абри ашьҭыбҿырԥшрақәа рыла мацара иҟоу ажәақәа ааиго. Уаԥхьара аԥсуа бызшәа абеиарақәа зегьы убра иҟоуп, ус шаҟа хк ҳамоу ины. Уи зегьы абызшәа, уи ус измоу маҷуп. Аха уара уашьҭан убри, Владимир Константин-иԥа, уара уашьҭан азоуп, уара уҿы изааиз уи ахала ицәажәоит. Са сеигәырӷьоит. Убри амҩақәа зегьы азуԥшаауан, есымша ашьхыц еиԥш аус ууеит, урысшәала иуҳәақәо иуҩуа адунеи аҿы гәарҭоит, унарыԥхьоит, аиԥыларақәа рахь, Москвоума, Урыстәыла зехьынџьара ақалақьқәа рахь унарыԥхьоит, аиқәшәарақәа анаҟоу, Лев Толстои изкуоума, ҽакума ирацәаӡаны, убарҭ зегьы ухы рылаурхәоит, уа ауаа урбоит ирацәаны, иаҳа ҽакала. Уи сгәы ҭнагоит, ҳәарас. Угәы ҭнагоит, ҳәарада, аха есымша аԥсшәахь ухынҳәуеит уара. Есымша абри аԥсшәа уацрыхоит, уара уажәы ажурналистцәа рҿы иаҳҳәозар, уара уаԥхьа игылоу даҟаӡам, убри иахьеи уахеи иашьҭоуп, иаҟоу рацәаҩуп. Аха уара аҳәара акәӡам сызҿу, уара есымша уацрыхоит, есымша анак уҩуеит, арак уҩуеит, ани иазгәоуҭоит, акгьы бжьаужьӡом, убри аԥсшәа зехьынџьара инеиртә иҟауҵоит, зегьы анцәа дызҭамԥшуа кәара џьа ыҟам рымҳәо, убас уаргьы хҭыск зехьынџьара аԥсшәа рызнаугоит. Убас ахҭысқәа зегь. Суҭаҟаӡам ҳәагьы саҳахьеит. Иашаны, ус баша ахы цәырнамгаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара шаҟа ихаузеи, Вова, убри уаназыӡырҩ, иануаҳауа, ианубо абри адунеи уара иутәушәа иҟалоит. Џьанаҭ уашьҭоит, аԥсуа жәаԥҟақәа анцәырыбга. Убри аԥсуа жәаԥҟақәа Борис Гәыргәлиа, Олег Шамба иҭрыжьыз ду сымоуп сара. Ну, Дырмит итәы ыҟоуп, ажәаԥҟақәа срыжьқәа рацәоуп, аха арҭ аҩыџьагьы адунеи рыԥсахт, рыԥсы сакәыхшоуп, Борис иареи Ҭырқәтәылеи аԥсуаа рҟынгьы ицаны иныҟәон ашәҟәы ду ҭрыжьит аԥсуа жәаԥҟақәа, исымоуп са том дук. Уи издырқәоз аан ахарџь зынӡаск аџьашьахәқәа ҟарҵеит. Борис дадынҵәалаха даҿын, иҭыҵит. Убра, убырҭқәа зегьы нас уаанӡа иҭыҵхьоу ажәаԥҟақәа реизгақәа исыԥшаан, абри абыс гәаҳәарак соуит абри аԥсуа жәаԥҟақәа ирызку литература-дырратә философиатә статиак зҩында ҳәа сҟалеит. Урҭ зегьы аҭоурых рымоуп, урҭ баша имеиӡеит, ус ами? Шәышықәса рахь знык иуан жәаԥҟак, аха убра ихьыршәыгәхон иара. Убра ҳжәлар рфилософиа зегьы ажәаԥҟақәа рҿы иҟоуп. Иџьоушьаша афилософцәа хар змам ҳамоуп, аха абри изкыз диссертациақәа аӡәы ираныжьалбеит, изхәыцтәу уа иҟоуп афилософиа. Ассирқәоуп, ассирқәа. Ҽаӡәы имам, ҽа дунеи, ҽа милаҭ. Саалаган, иҭысҵаауа, иҭысҵаауа, иҭысҵаауа ажәаԥҟақәа иҭрыжьхьоу зегьы, нас иалкаауа, иалкаауа ҳаихатәрақәа ҟасҵан, абас 100 жәаԥҟа реиӷьӡақәоу, убырҭ ирызкны урысшәала астатиа зҩит, избанзар, абнахь иҟоу наҟ Аԥсны анҭыҵ ирбарц иҳамоу закәу. Рҵакгьы еиҭаганы, атранскрипциагьы ааганы, ԥсышәала ишыҟоугьы аҵакгьы ахьынӡеиҭазган, абри зҩын астатиа Марина Иван-иԥҳа Щербакова ҳәа доуп, афонд диит лара, профессоруп, Москва, Институт мировой литературы аус луеит, аҟәша деиҳабуп, аԥсуаа ҳзыҳәан хә-томк ҭлыжьхьеит ҳҭоурых ҳара. Абри ҳаибадырын, статиа лзысшьҭит убри. Лара трёхтомник «Абхазия в русской словесности» иҭлыжьуеит, убри илзанҵозар сҳәеит. 18 бӷьыц ауп уи изланылҵоз. Ашәҟәы сзылымҩи, рыцҳа? Ишԥанысымҵо, лҳәеит. Уара абри ауп шәызлардырша адунеиаҿ, лҳәеит. Ишԥанысымҵо, инылҵеит абыржәы. Ишеибгаз акы агмырхаӡакәа. Вы раскрыли философскую суть абхазской истории всей, лҳәеит. Саргьы сгәаҳҭагеит. Уара зегьы, уара уенциклопедист. Амала «Вопросы философии» ажурнал ахь исзиган ара Пружинин. Уа 18 хьаас фбароуп ианырҵаз, аха уигьы «Вопросы философии», Институт философии ажурнал, уигьы анцәа иџьшьоуп шысҳәоз, ишеибгаз инылҵеит. Нас убри убыс ҟасҵеит уа, урҭ ажәаԥҟақәа Сергеи Зыхәба итәы ԥхьан ибасҳәан, уи уаҩ дуун ҳәа даҳзымдырӡакәа. Маикоп данаҟаз анышәҩажәа рыцҳа убра иҩит астатиа «Аԥсуаа ркосмос» ҳәа. Аԥсуа икосмос иазкны афилософиатә статиа иҩит, аџьашьахәы иҩит. Китай ажәҩани адгьыли ирызкны афилософиа рымоуп. Уимоу, хаҵеи ԥҳәыси ҳәа ирыхәаԥшуеит ажәҩани адгьыли, такая у них китайская мировоззрение. Мрагыларахьтәи афилософиа. Ҳа ҳҿгьы абри адгьыли жәҩани ирымаҿоуп ҳамҳәо. Аиеи. Нас Дырмит имоуп иара истатиақәа рҿы, ажәҩан акәу аԥхьа идыргылоз адгьыл акәу ҳәа, убригьы, убри Дырмит? Дырмитгьы имоуп. Иуԥшаақәо. Абри дәаб ҳәа Баграт дызышәаҳәо аӡәами? Аиеи. Џьопуа Бориа, рыцҳа, ҳҵарауаҩ иԥсыз, зны иԥсахыз, уи дуун иара. Абри, абра Дранда ҳәа ҳамоуп, Дәаб ҳәа ҳамоуп. Нахьхьинтәи Европантәи анааинцоз абри индоарийцы ҳәа изышьҭаз, индоиранцы жәытәӡа Великое переселение народов, иахьааҭгылақәаз инрыжьыз ахьӡқәа. Абарҭ абри Дәаб иаами нахьхьи, Индиа иҟоуп, Дуаб ҳәа ыҟоуп убра. Дуаб. Уантәи ишаауаз шьақәирӷәӷәеит иара наукала. Абра ианиасуаз убарҭ индоарийцы инрыжьқәаз ахьӡқәагьы Дранда, убригьы Дранда наҟынтә иааргаз акоуп, абра инхеит. Иаша ажәытәӡа, анкьа абыргьы. Ажәытәӡатәи ахьӡқәа, уи ус, ус, иҵегь, иҵегь, иҵегь. Иахьаангылақәоз Адыгеиагьы иангылан аамҭак иаҟан ара. Аиндиа бызшәақәа ируа иарбан здыруа, адунеигьы убраҟа, адунеигьы џьара ражәа иалоуп. Дара цеит урҭ ажәларқәа, аха рҭыԥхьыӡқәа нрыжьит. Аԥсуа топонимика иалаҵәеит. Ус ишәгәалашәома, џьашьахәқәак ааигоит Бориа ианиасуаз инрыжьқәаз ҳәа. Изхысҳәааз, убри зегьы ҳдыруазароуп, аҿаргьы дҳарҵароуп. Ҳбызшәеи ҳҭоурыхи адунеи раԥхьа инеиуаз иқәаз иҟоуп. Убри азоуп ҳазмаҷу. Убри зегьы ҳшазықәԥоз, абиԥарала ашьа шазкарҭәоз ҳмаҷхеит, аха ҳмаҷра ҳара ҳрыцҳара акәӡам, ҳбеиароуп. Иҳамоу аӡы рызгаша ауаа гылеит, хар рымам. Ауаа ануҳәа, Владимир, ухаҵкы, уара уенциклопедиступ, узҿызаалакгьы, уара урҿиара анаҩсгьы ирацәаны ауаа гәоуҭоит, ирацәаны ашәҟәқәа рзукхьеит, ирацәаны урыцхраауеит, есымша рнапы рԥушьуеит. Сара акы анысҭаххалак, аенциклопедиа еиԥш, уара уахь ауп сахьасуа, иудыруеит, иузасуа рацәаҩуп, убарҭ аус рыцууеит уахи-ҽни, убарҭ ауаа уара иурҭозеи, иуцәуадаҩума, угәы иахәаны урҿума, Хьыбла Герзмааԥҳа лоума, Калмыков изку ашәҟәы умами? Уи са даара сгәы ирацәоуп иумоу, нас, Владислав изку ашәҟәы. Хәышықәса раахыс 10 ашәҟәы цәыжьхьеит, 10-ҟа. 10-ҟа. «Абхазский мир в художественном осмыслении русских классиков» ҳәа ицәыжьит ааигәа. Уи усумҭа ӷәӷәоуп, ҳәарада. Например, «Кавказские тексты Льва Толстого» ҳәа убра иагәыласҵеит. Ани, анымаца Ҳаџьы-Мураҭ мацара акәӡам. Раԥхьаӡа Мушьни Иаҳашба иоуп еиҭазгаз иара убри. Иашаны. Ибзиангьы еиҭеигеит Ҳаџьы-Мураҭ. Иашаны. Артур Аншба хәыҷык дацрасит, акритика азиуеит, аха Артур азин иман. Аха зегь акоуп, Мушьни иԥсаҭа бзиала шәара исыҳәахьеит. Ҳаџьы-Мураҭ Мушьни Иаҳашба аԥсшәа ахьеиҭеигаз культны иҟалеит, иҳәеит. Аԥсуаа рҿы усҟан иҳәеит, уи аамҭа азыҳәан ианбыкәу уи 30-тәи ашықәса. Мушьни дҟазамыз, абызшәа азы ицназгоз дыҟаӡамызт иара. Иугәаламшәо, «Ҳаидада» апиеса шҩу, иахьа уи изузҭода ажәабжь, закә компаниоузеи егьи. Это же, это кладезь, ахьыршәыгәқәа ҳзынрыжьит урҭ. Урҭ аума рылшеит. Леуанти Лабахәуа Тҟәарчал абжьы ҳәа имоу, иахьа хәлаанӡа уаԥхьаларгьы угәақәҿиаӡом, Ӡыгәырра гәакьа, нырахьтәи агәакьа, аҵықь, аҵықь, аҵықь. Аҩбатәи Маиаковски акәын дгылан, дыҟан, ихәда аахырҵәеит. Борис иҟаҳҵахьеит беизыҭ. Абас ауаа ҳаман, урҭ иаҳзаартит, урҭ ыҟамызҭгьы ҳа ас ҳҟалаӡомызт. Иахьа аҿар гылт Анцәа иҟынтә, иаҵагылеит ҳаԥсуа литература, апоетцәа, Инар Ҷыҭанаа дшыҟоу жәбоит, дыссир, аҩбатәи Таиф ҳәа сишьҭоуп. Иманерақәа идызбало. Такая парадоксальность восприятия мира, уи ауп апоезиа захьӡу. Саида Делԥҳа дҳацәалаӡеит, аха агенира аҟынӡа днеихьан, ахықә аҟны днеихьан. Ахықә аҿы. Нас лхы ақәылҵеит, лыԥсаҭа, аха уи иџьоушьаша Саида лҿы, анажәаха сажәахәаҿы исҳәеит, ааибышьа змам ахаҿсахьақәа ԥшьшьаҳәак аҿы иааилырбуан. Уи ҟазара дууп. Уара арҭ ирзеилоу ҳәа шуҳәо, ирзеилоу аҩныҵҟала иулырбоит. Ахала иацәырҵуан. Уи агәаӷьра аҭахуп, уи зегьы ирзыгәаӷьӡом. Абри Маргарита Лара агәаӷьра лыман, ҳәарада. Ладариа исалҳәахьан, профессор ду. И что достигнет какого-то прорыва гениального, кто, не боясь железной устойчивости классики и традиции, набирается смелости, ломает эти каноны, и он идёт другим путём. Фазиль убыс излыҳәеит, Даур убыс излыҳәеит, Занҭариа. Ани аанӡа иҟазтәи иацәшәаны, уаанӡатәи икәашаҩуаз ҳәа идәықәлазгьы Даури Фазили иахьа адунеи адыруа иҟалаӡомызт. Урҭ иргәаӷьит, ҽа стильк ҟарҵеит. Аригьы акы рмыжьӡеит. Рҿиара зырмақаруа, ноук рырмақаруа маҭҟьал ҳәа аԥсуа фольклор ауп. Џьансыхә сына Ленин злихи, Фазиль. Аԥсуа фольклор ама алакә. Алакә иалихи. Аха иааиҵеи агениа, кролики, удавы, угома, егьума, зегьы аԥсуа фольклоризм агәылрыжь ицоит. Ихәыцыз бымбаӡо, аԥсуа жәаҳәақәа урысшәахь еиҭеиган, иабааига ҳәа иахәаԥшуеит. Убригьы перекрёстное опыление культур ҳәа дашьҭан Фазиль ихаҭа. Абри аурыс бызшәеи аԥсуа бызшәеи реилааиртәра, реилазҩара. Иахьеидылоз аҭыԥ аҿы аҿыц ахылҵуан. Ашәыр ашьхыцқәа инаганы ианаауа, ари аҟынтәи ашәҭыц анахь иргоит, нас даҽа сортк алҵуа, убысшәа иҟоуп, иҳәеит иара, дагьиашан, избанзар, аԥсуа бызшәа уа ианырба иџьаршьеит, аҩыза стиль аӡәгьы имбаӡацызт Фазиль итәы. Сандро Ечегиа-моума, ҽакума. Аурысқәа иршанхеит. Уара уҩымҭақәа зегь бзиа убома, Владимир, ухаҵкы? Мамоу, џьышьҭа. Сара абри Николаи Заболоцки ҳәа дук даамыз, ибдыруеит. Џьа инижьит, саныԥслак, иҳәеит, мышкызны. Абри аҵыхәтәантәи инсыжьыз аредакциала иҭшәыжь ҳәа уасиаҭ нижьит. Ари ауаҩы иааиуа зегьы-зегьы бзиа иамхабо далагар, уи башоуп. Аԥсыҽқәа шыԥсыҽу, уи аҭоурых иазынхеит уи аҟазаара. Аха аҵыхәтәаны ахыркәшагатә ҟарымҵо, ҩба-хԥа тома уанаалҵо, иумоу зегьы рахьтә иреиӷьу алоуҵароуп. Избанзар, аԥхьаҩгьы дрыцҳами, уара еиӷьушьо инаганы иуҭар, иара дармариоит. Ани ҳаныҷкәынцәаз, усҟан абызшәа, зны-зынла уажә санахәаԥшуа, актәи аҿымҭра абжьы ахьӡын заԥхьатәи сеизга. Аҿымҭра абжьы? Мушьни Миқаиа дахцәажәеит, егьит. Интересуп ахьӡгьы. Астатиагьы сымоуп, рыцҳа, Мушьни дҟаза дуун. Аха иахьа санахәаԥшуа ины, уа иагқәоу, абызшәа иагқәоу збоит. Абри убысҟан ишԥазҩи, абра ажәа иашаӡамкәа игылоуп, иахьа издыруеит, усҟан исыздырӡомызт, абри Баграт ибарц амырԥхашьоз ҳәа схәыцуеит. Мамзар абызшәа иузымдыркәа, аԥсуа бызшәаҿы ақәыӷәӷәара иашамкәа ургылар, уарԥхашьоит. Абырҵкал икылухозароуп. Абызшәа адырроуп зегьы злалаго. Абызшәа удыруашәа, умдыруашәа умнеир еиӷьуп апоезиа. Уажәшьҭа зегьы здыруеит сҳәом, аха абыржәы аҵыхәтәаны изҩқәоу, ииашаны изгәашәҭеит, сықәра иаанаго иалагеит интуициала абызшәа адырра. Аԥсуа литературагьы бзиа избоит, саԥхьоит, аха, иаҳҳәап, абыржәы акы анысҵеит, ауаа игәарҭан, сыгәы иахәеит, абри аԥсуа гәарақәеи аӡиасқәеи рызкны акы ҭасҵеит. Аиеи, аиеи. Уи ишиз усоуп. Уи, аиаша уасҳәап, даараӡа сара исгәаԥхо акоуп иара. Изхылҿиааз уи ауп, абра Миасаҭ Муслимов ҳәа Дагестан поет дук дыҟоуп, бзиа ҳалбоит, даауеит. Аиеи, уаҩыза лоуп, издыруеит. Абри лажәеинраалак лымоуп лара, машәа дыҟоуп. Апоезиа, кавказтәи апоезиа агәеисырҭа. Абри ак лҩит, илзеиҭазгеит аԥсшәахь. Иахьӡуп абри. Лара дахьиз ақыҭеи Дагестантәи егьырҭ ақыҭақәеи ыҟами, Умбра ахьӡуп, егьи ҽакы ахьӡуп, еиқәҿырҭуеит ақыҭақәа рыхьӡқәа. Абри иалхны ажәеинраалак лҩит, Инна, сҟәызжьы еилашьааит. Дара убарҭ ақыҭақәа, Дагестан ақыҭақәа рҳаблақәа реиқәыԥхьаӡара мацарала еибаркуп. Уеилалгоит. Убыс еишькылхысуа ицоит арҭ ахьӡқәа. Абри Дагестантәи аибашьра атәыла набгоз, амца анакуазтәи зегьы ааугәаланаршәоит, уаҳагьы уҭахӡам. Абни исызлырҵысит сара, уара уи сара уи сызҩуам, аха аԥсуа қыҭақәа ирызкны ирҩхьеит, аха аԥсуа ӡыхьқәеи, аԥсуа ӡиасқәеи, адуқәеи, ахәыҷқәеи аӡәгьы идмыргәаакәа зегьы. Абри ҟасҵоит сҳәан, сшалазгылан, нас саман иҵеит. Бзана. Сара ҿырҳәала аҵара саҿуп, иудыруаз. Амала исгәаԥхаз арҵаҩцәа бзиақәа ҭәуп убра Facebook, ари ашколқәа рахь ирыҭатәуп рҳәан сгәы иахәеит. Ари Алиоша Гогәуа иахьа ҩынтә исҳәахьеит, шаҭа бзиахааит, зны астатиак аниҵеит аԥсуа хәыҷтәы литература иазкны, ажурнал Ашара ианиҵеит, аџьашьахәы. Аԥсуа хәыҷы, иҳәеит, Миссури, Миссисипи абаҟоу ҳәа ахсаала дадургылар, минуҭкала иԥшаауеит. Иаҳҳәап, нахьхьи абаҟоу ҳәа уиазҵаар, иҳәеит, Бықәма, хыхь ыҵнахуа ҳәа, мамзаргьы ҽа хьӡык ахьӡ иҳәеит, ҽа ӡиаск изыԥшааӡом, дадхалоит, иҳәеит. Ани Миссури, Миссисипи минуҭкала иԥшаауеит, иҳәеит. Изхысҳәааз. Мықә ахы ахьыҵнахуа сара иуасҳәоит, Владимир, ухаҵкы, Кәыниашҭа иҵнахуеит. Уа снеихьеит сара, аԥсыӡ ахьыҭнаго снеихьеит. Иашан. Уа Улыс алалоит, Улыс ҳәа ҽа ӡиаск. Аиеи, Мықәи Улыси еилалоит, аиеи. Қапба зны ҳаиган қдыхҵәара ҳәа, ҩы шаажәуаз, ишеит иахаҳҵәоз зегьы амаха. Убра ҳцан, аԥсыӡ ҭыган иааргеит итрофуан. Аиеи, аиеи. Лагәлаа рыԥсыӡ убри, урҭ хыҵхырҭақәа зегьы сгәалашәоит. Џьота Анџьба ԥсаҭа бзиа, абри аинженер ДАИ ицыргаз. Ҳхәыҷқәан Бақьҟан ҳаиган, ашәақь аашьҭихын, ҳхәыҷқәан ҳаицрыԥсаа, уаҩ дуун, уаҩ шаша. Ӷәада ҳаигеит Бақьҟантә, шьапыла. Ҳааԥсеит, ҳхарахеит. Иааиҵеи, Кьаҭуан рҩы ахы ахьыҵнахуаз ҳнеигеит, Кьаҭуан рҩы. Аҳа. Ашыц. Кьаҭуан рҩы ахы ахьыҵнахуа Бықәу? Ӷәада. Ӷәада, аҳа. Ӷәада, Џьгьардеи Ӷәадеи. Кьаҭуан ҳәа дыҟами, Нарҭ Кьаҭуан ҳәа. Убри антәи иаауазар акәхап. Кьаҭуан рҩа, рҩа. Рҩа. Изхысҳәааз, абна аӡы ртәы ишьын, ацәгәыр ила иҿеиҵан, Кьаҭуан рҩа ахы ахьыҵнахуаз акалмаҳақәа ааҭигеит. Ну, алаҟә, алаҟә ахы ахьыҵнахуаҵәҟьа ашыц ахышьшьы, абла еиҵәаӡа иҭатәоуп. Нас абри рбалар ҳхәыҷқәа уаҳагьы рҭахӡам, ԥсадгьыл абзиабара еиднарбоит. Ҳара ҳаӡқәеи, ҳкәараҷҷақәеи, ицәажәо, ицәажәо зегьы амшын ахь еихоит рыцҳа, аха ахала амч анақәымхак, ак ҭумшь иалалоит, егьи ҽак иалалоит, еицхыраан ицоит. Омар Ишареи Мыҭҟьали роуп Кәыдры зырмақароу. Шәықәрана зхаҽабымдыри, бабныҟәахьеит. Владимир Константин-иԥа, уара убас еиҭоуҳәоит, уара убарҭ зегьы убас урҿуп. Сан зны исалҳәан еиԥш, ада ԥсыхәа умамшәа. Убри идҳарҳароуп. Уи азы акәхап абас изуқәҿиогьы, ҳара ахәыҷқәа ртәы, анцәа иҭыԥ аҿы ҳанхоит, анцәа иҭыԥ. Арҵаҩцәа ртәы. Уара, сара уажәы кырынтә еиҭасҳәоит, аӡәы сизҵааит, дарбану ҳара ҳаамҭа азыҳәан зегь реиҳа ҵара змоу ҳәа, убра Зураб Џьапуи уареи шәыхьӡ иҳәеит реиҳа ҵара змоу ҳәа. Аха убри аамҭазы уара даара уҿцәажәара мариоуп, есымша аҭел уасыр ҟалоит, дызусҭзаалакгьы уара аказы дуҳәар ҟалоит, ахьышәҭҳәа уихаҵгылоит. Уара убарҭқәа зегьы уԥсы ахьрыхҭнуҵо иуцәуадаҩума? Уи закәу басҳәо, даара интересуп бызҵаара. Абри Даур Начхабиа иӡбахә ҳҳәеит. Аиеи. Даур прозаик дууп. Ҳара абри иҳамоу дыҟәнаҳшьоит. Уи адунеитә литература зегьы даԥхьахьеит. Саргьы саԥхьахьеит, аха Даур даҳа еиӷьхеит. Уи дызмыԥхьац егьыҟаӡам. Интеллектуал дууп. Иара дуаҩ хзырымгаҩуп, дшоуп. Анас ԥсышәалагьы урысшәалагьы иҟараны дыҩуеит иара. Даур сиазҵаауеит сара, сӡышо саналагалак, сзыԥхьари, зегьыҵәҟьа сахьӡоуп, сызхьымӡац ыҟоуп. Исалукаа, абри уаԥхьара бзиоуп, иҳәоит, исыҵеиҳәоит. Ааигәа Бальзак итәы, Бальзак сиԥхьахьеит ауниверситет программа, Отец Грио, ани, ари, егьи, аха нас абни Шагреневая кожагь саԥхьахьеит. Аха ани Бальзак изныкымкәа. Итәқәа зегьы ирыԥхьода, иҳалшом уи аҟара. Аха иреиӷьу, иреиӷьу сасҳәан, абри Утраченные иллюзии уаԥхьап, иҳәеит. Слатәан салгеит абыржәы. Но уаҩы деиланагоит. Урҭ раамҭа цаӡеит, это гении, урҭ раамҭа цаӡом ахаангьы. Убри Ангулем ҳәа афранцуз провинциаҿы инхоз аӡәы гениальный поет ҳәа иԥхьаӡаз ҷкәынак. Аха аптекар иҷкәын, аптекар, иаб даптекарын. Арҭ ҭауадцәан, аамсҭацәан, аристократцәан, Париж инхоз. Ани рыцҳа дызгәалашәодаз, џьа дыкҿахан, аҳкәажә бзиа дылбеит абри. Аптекар итәы лара холшьцәа дуун, ари лыдылбалар дахыршьаауан, дусҭада агәаҟра шԥеиццеҳәаха. Хьаас имкӡакәа дицхрааны Париж далалгалеит. Париж даннеи, афрак аӡахышьишәа издырамызт, мыждаха дрымпыҵахеит. Ауаа ихыччон, арахь дгениин иара. Нас уи, нас актриса атеатр иазкны рецензиақәа аумақәа иҩуан иара, дҟазан зегьы рыла. Актриса бзиа дылбан, лакаамеҭк лакәын, адунеи дырдыруан, аҩнаҟа дылган, егьин, адунеи дыхлырҵәан, афрак ашәҵашьа ззымдыруа уаҩы, нас акорольцәа ахьеизо днеиуа далагеит. Уара убри арҿиаҩы иԥсихологиа ааирԥшит Бальзак Даур, уи иаразнакала уара иузааигәоуп азоуп изысҳәа. Ну, сыԥсы снаршьеит. Хымшала. Иашаны. Мамзаргьы абыржәы иаҳҳәап, ааигәа сҵыԥх саԥхьеит, аковид анаҟаз абри саҿын, мамзар уаҳа узыԥхьоз. Чума ҳәа имами, Камиу, Аиеи, аиеи, ижәдыруеит. Чамиу, аиеи. Чума абри афилософ, аиеи, аковид француз. Аан иааз аҩызоуп иҳәо. Аҳәынаԥқәа иаарган аҿкы, ақалақь иналалан убра џьара атәыла абгеит, ауаа ндырҵәеит, нас ахәшә рыԥшааит. Абыржәы абри иаҳҭаҳаларҵо аҩыза усҟангьы аӡәы иԥшааит убра гәаҟрала. Аиеи. Изхысҳәааз, убригьы ахаан актуалра аӡом, Камиу. Иҵегьы имоуп, Чуржоигьы. Дфилософуп азыҳәан, аиеи. Аха. Дагьҟазоуп. Это дгениуп, уигьы, уи, Кафка, Камиу, Сартр, ара Грем Грин даазган зны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы убырҭ анаҟаз иҳәеит, убырҭ ахҩык, аԥшьҩык, постмодерн европейский. Ашәыр ҿалон алитература, иҳәеит, ашәыр ӷәӷәа. Франциа ҳараркит урҭ, ҳәарада. Нас Мориак, Франсуа Мориак. Убырҭ, Грем Грин дуун ихаҭа, аха абарҭ роуп ҳа ҳкумирцәа ҳәа ҳәа иҳәан еиԥш. Абарҭ зегьы уанырҿу, ухаҵкы, ари аиҭага, аамҭа злауоу уи аиҭагара? Аиҭага уи сара схәыҷы аахыс ихҭакны исымоуп. Абри Даур рыцҳа, еснагь абри ашкол ҳанҭаз аахыс иҳамч зқәымхоз ҳахьынԥашаланы иҭагоит ҳәа ҳалагоит. Иашаны. Евгени Онегин ацәаҵәахақәа еиҭеигахьан Даур ԥсышәала. Уи нас иҵәахит иара рыцҳа апрозахь диасын. Изхысҳәааз, нас Блоки Есенини еиҭаагон, еидтәалан амҩа нырцә-аарцә. Зны Есенин абри персидские мотивы ҳәа имами? Аиеи, аиеи, ажәеинраалақәа, аиеи. Абри, убри, убырҭқәа еиҭеигеит Даур ихазынаха. Апоезиагьы бзиа ибон. Сара Есенин итәгьы салагон, нас абри Блок итәқәа сырзыцәшәеит, еиҭазгақәазгьы ауп. Друг другу мы тайно враждебны, завистливы, глухи, абри изкны. Уи еиҭазгахьоуп, саргьы еиҭазгеит, Аламегьы Сиржәгьы еиҭеигеит абни. Девушка пела в церковном хоре ҳәа Порт-Артуртәи аибашьра агәаҟра ианаҭаз изкы, Сиржә еиҭеигеит гьана. Так пел её голос, егьи ҳәа бгәаламшәо, шедевр. Аԥсшәа ирыԥсуеит, почти гьана. Ус, уигьы саргьы сҽазыскит, егьи аицлабрақәагьы ауп. Денис Чачхалиа от Гаврила Роща Золотая иаԥсуеитәит, уара. Ас иҟаиҵеит, ашәагьы алҵит, иара агитара иациҳәо ԥсышәала. Убри изысҳәо, убырҭқәа, или Клён, ты мой опавший ԥсышәала иҵеит, анҷа изкы. Ну, аԥсы ахеиҵеит. Убырҭқәа иашәаны, ианны, ҳкомпозиторцәа абарҭ аклассикцәа ртәы ҟарҵар, аԥсуа бызшәа шьҭнаԥаауеит иаразнак. Владимир Константин-иԥа, уажәы ассирқәа уҳәоит, аха сара, Даур Занҭариа ихьӡ ануҳәа, абни, Тамшь хәыҷык иугәалашәар сҭахуп, ухәыҷра ашкол, Даур, уара хәба-хәба ҳәа аҵара шәҵон, издыруеит, Даургьы уаргьы шәеицлабны акәзу ус ишәҵозу сыздырам, аха шәҩыџьагьы даара ибзиаӡаны шәалгеит рҳәеит. Ишԥаҟаз уаҟа, уи Тамшь, ухәыҷра? Уи иара ҳәарас иаҭахузеи, анцәа иҟынтә, изшишаз иакәын иара, уи иаҳа аныхәыҷқәаз акы аҩуан, аха иара математика иаҳа зегьы дреиӷьын. Ииҩыз аматематика азы усумҭа қарҭ иршьҭын, хәба қәҵа ақәыргылан иааршьҭит. Даур убри аҩыза алогика иман. Арҵаҩы илҳәаанӡа Бараҭелиа Нури-иԥҳа дҳаман, лыԥсы сакәыхшоуп. Ссирк, ну, ашәҟәыҩҩы-иԥҳа лакәын, математичка, ассир лакәын. Абри аԥсуа литература лаб иаҳаҭыр аҟынтә аӡыхь ҳәа Даури сареи иҭҳажьуа ҟалҵеит анапылаҩыратә журнал «Аӡыхь» ахьӡын. Уара Даургьы акы икьыԥхьуан, асахьаҭыхҩы дыԥшаан, ссирқәа ҟалҵон, ауаа ҳаман. Лара иахьагьы исгәалашәоит, ҳалалгалон, егьын. Изхысҳәааз, убраҟа, убри Тамшь, Даур алитературахь ихы иакит, ансабзаҿ акроссвордқәа ҳашьҭуан, арҵаҩцәа бзиақәа ҳаман, рыцҳа Венор Занҭариа, Раиа Мчыԥҳа, иаҳзаарышьҭуан, иаҳзааргон. Араҟа ҳакроссвордқәа нырҵан, усҟан Алиоша иакәӡамызт, ҽаӡә даан, иара Нуригьы ус иуан, ҳахьааиз агонораргьы ҳарҭеит ҳакроссвордқәа нырҵан. Уи схашҭуамызт сара. Иашаны. Уи ҽакгьы амак аман. Значит, акы ҳаԥсазаап ҳәа, убас ҳаҽалагала, ҳаҽалагала. Нас Аԥсны аԥшьаҿы Боча Аџьынџьал-иԥа, закә уаауи ҳазшаз, аҟәша деиҳабын, ҳнеиуан Даури сареи. Днеиуан аӡәы илаҳҟәын, ҳа ҳхәыҷқәан, аха алаф бзиа ибон. Ҳанаҟәымҵ, аӡақәа ҳаиҭон, шәцаны, Букавчан итәы аспектакль бзиа ҟарҵеит, арецензиа хҳәааны исзаажәга, абра ианысҵоит, иҳәан. Еицаҩит, ҳахәаԥшны аспектакль убыс иаҳирҟаҵақәахьан. Нас ҳанишьцыла, лыхы иашьцылоз лапҟьак гәыдиҵода, ҳаиҳабын, уаҩшәцан. Алаф илаҳҟәо далага, уи уашьацәажәоз ари иаҩит. Макьана шәқьышә иқәу амжәак акала ана ақәымӡац иҳәеит, ачернил еиԥш иҳәеит. Шәышәоума саҵәы сылызхәеит? Амжәак акала ықәтәада шәқьышә иҳәеит. Алаф бзиа ҳабжьан. Сара издыруеит, сара уара уан дызбахьан, агәгәыҳәа аус луан ашьхацәа. Уаргьы убыс, иабантәи иааугеи абарҭ зегьы? Уара аԥҳәысеиба улааӡеит. Иуныԥшыма, убри ишԥаҟоу? Слааӡеит, саб дшыҷкәынӡаз Башьыруа дҭахеит, рыцҳа, лхы ҳақәылҵеит сан, лыԥсаҭа бзиахааит. Ацәмаа кны лабхәынцәа дрывагылан, еиҵасмырханда ҳәа. Избанзар, ҳаб иаҳаҭыр аамҭазы аҩны ҳаздыргылоз, ацәа ҳаздыргылоз, Самсони, Ивани, Жора, рыцҳа, саб иашьцәа иаҳхӡыӡаауан. Дара аца дыргылозар, шҭак ҳаицынхон, агәара ҳабжьарымҵаӡеит, раб иаҳаҭыр. Аԥхьа ҳтәы дыргылон аца, нас дара ртәы. Иашаны. Убри соуҳәахьеит. Ну, Стиопа араагьы зегьы-зегьы убарҭ дулаԥк ҳаицҭалон, хәышҭаарак ҳаицыкҿан, шьыбжьонк реицаҳфон ҩ-ҭаацәарак, рашьа дрыцҳашьан. Сан лхы ҳақәылҵазшәа еицаҳшьеит сара. Лара данбыргхагьы дызбеит, абра зны ауҭра дҭан, даара дыԥҳәыс ԥшӡаны данашәгьы. Лзыскқәахьеит, рыбгәы-ҩбамгәа, абри лпырпыл рыԥхрақәа абра икналҳауан. Ашьыжь шаанӡа ҳа ҳшыцәаз дгылан, ҷаҳә-ҷаҳә-ҷаҳә ҳәа лсага кны, аӡынхәы зегьы ҭылгон. Ҳара абра каҳҵошәа ҳхы ажьот. Са саныԥслак иаашәҵо баша уҭра сылҳәон. Лара. Аха уара уаҿупеи, уаҿупеи. Уи са сызҿу уи калаҭла иҭылгон. Иашаны. Амла ҳакыр ҳәа дшәон, ахәыҷқәа лааӡон, апомидор, ани, ари, анаша зегьы-зегьы ҭылгон. Уи иҟалҵоз аӡәгьы изааӡомызт, уи дфырҳәызбоуп. Владимир Константин-иԥа, нас уҭаацәа рыӡбахә ҳаналацәа, уара хҩык аԥҳацәа умоуп, аԥҳацәа ԥшӡа. Аӡә лаҵкыс аӡәы деиӷьуп, сара издыруеит. Ишәышәылала, шәышәылала. Ҳалала, сара издыруеит. Аиҳабы зны дцәажәон, исаҳаит, абри акәашара дахьалаз, ажәак лҳәеит, зегь реиҳа разҟы сыман, лҳәеит, асценаҿ саныкәашоз акәым, лҳәеит, абри арепетициа анаҟасҵоз, лҳәеит, абри лхәыцшьа убысшәа акалашәа избеит, абри аӡә бзиа дызбазшәа, лҳәеит, убыс акәын абри акәашара бзиа шызбоз, лҳәеит. Иџьасшьеит усҟан лара илхыҵуаз. Тарашь-иԥа Аҭырба, ҳхореографиа ахыбаҩқәа руак убырҭ идикылан, Бурс игеит, ани игеит, ансамбль Кавказ атәыла наркоз убри иалагылан дара аҩыџьагьы. Ана асолоқәагьы нарыгӡан икәашон, са сгәырӷьон. Абра ианааилак аҩыџьагьы арепетициақәа рышьҭахь Кандиди антәи Арвелоди Кандида изаарҵон. Ирландский реверданс ҳәа ауп, ирландская чечётка ҳәа изышьҭоу ами. Убри иааганы, иаҿакны иацкәашон, абри атехника бзианы ирҵарц азыҳәан абра. Иашаны. Ана иазыҟарзмырхакәа арепетициа, реверданс иаҳаугьы ыҟазар, это шедевр хореографии ирландской. Егьаҳзааигәоуп аирландцәа ахақәиҭра 70 шықәсала иқәԥон, дух какой-то общий, доминион зусҭгьы абри Қырҭтәыла ҳшалаз еиԥш, иднарраҵа, ианалга убри чечётка, аҽырҿҿыҳәа лаӷырӡқәа аауеит артистцәа. ирландецәа. Убырҭ убри ирбан дара абни аԥсуаа ҳдоуҳа шрымоу, абни иасуашон. Нас Налмес ҳәа Мирбик Кулов џьашьахәык ҟаиҵан адыгатәи. Урҭ ара ианаалак, уахь иргон, Ҟабарда ицон, ари ҳансамбль уахь ирыцын. Ргәы ҭнагеит, иахьагьы икәашоит ибзианы, абыржәы ачараҿы иалхузар исзеиӷьуп. Абри аан ааигәа хәыҷык сгәы бзиамызт сара, исхызгеит. Иҟан Инна, схәыҷқәа здыруаз џьысшьон сара. Избанзар, еснагь ҳкәакәы-цакәы рааӡара ҳашьҭан. Абри илатәан ԥсышәала убри ҭоурыхқәак сарҳәеит. Абра аԥсуа шәҟәқәа рыман ицоит, ахәыҷқәа идырҵарц иаҿуп. Хәыҷыкгьы идырҵахьеит, сара аудиоурокқәа рзааҵан ирысҭоит смоҭацәа. Са схала, аӡәгьы, са издыруала, са сабызшәа сшыцәгьоу здыруеит. Ахәыҷтәы жәеинраалақәа анҵа ирысҭоит, нас ани Пелин лыхьӡуп смоҭа, дхыԥшылон исҳәо, иҭаҳәогьы даҿуп, Лесмагьы уа дтәылоуп. Изхысҳәааз, уи сеигәырӷьоит. Нас абра аԥхын ианааилак, ҳаԥсышәала ҳанрацәажәалак, хәыҷык иоунажьуеит, егьиуеит. Ну, амала, аӡӷабцәа рызегьы-зегьы аӡеиԥш ирҳәоит сыӡӷабцәа, аԥсшәа. Егьыҩуеит. Хәбамзаргьы имаӡамызт аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа. Иахьагьы арҭ хәыҷык ирхашҭхьаз џьысшьан, иԥхашьаны ицәажәаӡомызт ари хәыҷык сгәы анхьысҳаха. Са суаҩ ианалага, саҟара сыцклеит, рыԥсшәа хаа цәырҵит, ихааӡа ишааз еиԥш. Германиа. Угәы иахәеит, ҳәарада. Иаразнакала ҽакала сҟалеит сыԥсшәа. Уара схәыҷқәа 10 шықәса, уа баша имцаӡеит, уагьы аԥсны ӡыргара иаҿуп. Есма Лиаиԥ-ԥҳа данҭалоз, ауниверситет уа дшымгәыӷӡоз дцеит. Абра иаан илышьҭан лыргеит. 48 зҵаара лырҭан, рызегьы аҭак ҟалҵеит атестированиаҿ. Дрыман ихаҭа иааны дыргеит Кассельский университет древнейшиаҿ. Убра далгеит международной экономикеи глобальной ҳәа каамеҭк далгеит, финансиступ лара. Абра Аҟәатәи ауниверситет Аԥснытәи ауп дзылгаз, аха убра Аԥсны аҭоурых азыҳәан уа аҭыԥ илазҵааит, уа данига екзамен. Абри Аԥсны иаҳхаагахьоу зегь ралҳәеит апрофессорцәа. Нас данырбалак, аа, Есма Абхазиа ҳәа рҳәо иалагеит. Иашаны. То есть иаҳхаагахьоу абри ақырҭқәа иаҳзаарго зегь ралҳәеит. Есма ҳанымшәырҳәоз еиԥш. Есма Абхазиа. Убри аантәи уахь сгәы ҭынчуп. Рыԥсадгьылгьы рыхьчоит иахьыҟазаалак. Даара ражәабжь ихнеиуа аҭыԥқәа рҿы иоуп дара. Арахь иаара аҭахуп, аха хәыҷык ишьақәгылоуп. Владимир Константин-иԥа, ҳанеицәажәоз, убыс уҳәеит, Баграт ибаргьы сыԥхамшьози, уҳәеит, сцәаҳәа ҳәа. Даара уамашәа избеит, уара ус анакәха, есымша уахылаԥшуеит уцәаҳәа, Багратгьы. Џьара акала уимацәажәокәа уаама, доуҳала абри Баграт идоуҳа есымша. Ирҳәоит, ауаҩы иаҳа иҟазара ҳаракхацыԥхьаӡа, иаҳа аҵаҳәаҩы диоуеит, иазҳәо дҟалоит, иаҳа ирацәаны информациа иоуеит ҳәа. Уара уи ушԥазыҟоу ус, Баграт идоуҳа лассы-лассы уазхьаԥшуама, мамзаргьы дунеи ашәҟәыҩҩцәа ауп, мамзаргьы даҽакала ус иуҵазҳәо аӡәыр даҟоума, ҳара иаҳамбо? Ааигәа Леуан Миқаа дысзасит сара имоҭа ааигәа. Сеигәырӷьоит, егьи Баграт иажәеинраалақәа хәыц-хәыц идыруеит. Уи акыр иаԥсами, умоҭа дидыруан. Уи зегьы рҿамшьаӡеит, уи иԥҳагьы, то есть имоҭа Гәындагьы ҩыџьагьы аԥсуа бызшәа афонд аҿы иоуп, егьи иҟарҵогьы маҷӡам, аха рабду илитература иархивқәа зегьы ҿырҳәала ирдыруеит. Ус сеиҳәеит, Леуан дысзасын, абра, Вова, иҳәеит, иҭабуп ҳәа уасҳәеит, изакәи изуҳәо сҳәан. Саалаган Даур Начҟьеи бимоуп, иҭыжьран доуп, шәажәеинраалақәа зегьы аԥсуа поетцәа, аклассикцәа иандыркны, ҩба, хԥа, хәба зегьы ртәы аҿарацәагьы налаҵаны, сеихьынӡасылшоз ала еиҭазгеит. Ҩышықәса саҿын, иалҵит, антологиа хәыҷы иалҵит. Сара стәы, ус Евтушенко «5000 строк русской поэзии» ҳәа ҟаиҵан ашәҟәы ҭижьхьеит, собственную антологию. Сара аԥхьа сшәон, аха нас иалҵуашәа збеит, избанзар, ажәеинраала ԥсышәала аԥсы ахьҭоу збоит сара. Аурыс поет иабеидыргәышьоит, подстрочник ҳәа наганы цәырблакк имҵарҵоит, иаԥсы хашьны. Аподстрочник уажьоит, уи иазмырхакәа еиҭазгогьы дажьоит. Ҩынтәны аилагара ҟалоит, аҵакы цәыӡуеит. Баграт ажәацыԥхьаӡа аниуанс амоуп, ус ами? Иаҳа бжьык саҳауеит уажә саазқәылаз, уи зеиԥшрыҵәҟьа збом акгьы ҳәа. Иуҳәозар ухаҵоуп урысшәала. Ахмадулина еиҭалгеит, ассир алҵит. Баграт имшынҵақәа рҿы иҩуеит, уаҩытә поет ду. Багратгьы иаҳауан уи абжьы. Баграт, сцеит зны, дысзаԥхьеит, рыцҳа лара, иҳәеит, дрыцҳауп лара, дзаҵәуп ҳәа дагьрыцҳашьон, длыхцәажәон. Убра дызқәтәоу аҟәардәҵәҟьа лымаӡам, Аиеи, саԥхьеит акаруаҭ ҳақәтәан ҳәа иҳәеит. Аха ассир ҟалҵеит, аха уи са сакәӡам, иҳәеит еиҭалгаз. То есть аиҭага зегь акоуп, Денис Чачхалиа абызшәа дырны Баграт итәы еиҭеигақәаз иаҳа исзааигәоуп, ани Синельников, араагьы Державин. Ацынҵәарахгьы Денис иами еиҭазгаз, еиҭеигаз аҟоуп Симоновгьы, иаҳа ихьӡ арҭеит усҟак. Ихьӡ арҭеит, избан акәзар, нас аҭыжьра уадаҩын усҟан. Симонов Баграт иара еишьцәа реиԥш ани далагеит ианибари ауаҩымҭа аҩыза. Хәҭак еиҭеигеит. Хәҭак еиҭеигеит, егьи Козловски идиҵеит. Дарбану? Козловски Иаков. Козловски, аиеи. Избанзар, Козловски дҟаза дуун. Гребневи, Козловски, Гамзатов еиҭагаҩцәа, урҭ классики переводы. Ини Баграт итәы даргьы ихьӡын, дара рзыҳәангьы Баграт еиҭаргар, ауаа дуқәагьы рышьҭамыз, ахьӡгьы иашьҭан. Еиҭеигеит уигьы бзиан, избанзар Симонов дахылаԥшуан. Аредакциагьы азиузар акәхап, уи ахы уаҩҵәҟьа имҭаӡеит. Нас уа аҭоурыхтә ҟамаҵамқәа ианырзеилымкаалак, уа Гәылрыԥшь еиҭаганы, еидтәалан аҭачақәа рҿы Симонови Баграти уа вживую они согласовывали каждый нюанс. Усҟан ҩыза аан, иахьа дзусҭада аинтернет иҭатәаноуп ишеиҭарго. Ауаҩы, сара ажәа-ажәа ихысҳәаалоит, Ериоменко ҳәа еиҭагаҩык дсыман, рыцҳа, ҷкәына бзиак, поет бзиан, дыԥсит, игәы ихьуан. Иԥҳәыс диман дааит зны абра. Усҟан аиҭанеиааиран, абри аиҭагаҩ уҩны дааиуан, умца дыҽҳәауртәуан, кәтыжьк иҿоуҵон, бысҭак агьама иурбон, уи акраҵанакуеит. Уԥсҭазаашьа, убзазашьа анибалак иҟоуп. Уажәы иаҟәыҵит, зегьы виртуальный мир ҳәа ҟалеит. Зны Тамшь изгеит, сан рыцҳа, аԥацхаҿы сыҷкәын исасцәа ааит лҳәан. Кәтык лшьын, иҽҳәаргьежьны илӡын ԥсуаҵас. Ус абысҭа анылҵо далагеит, сысасцәа сцәыӡит. Иабацеи сҳәазышьа, лыӡлагара ҳазҭагыланы аибашьра ҳахҭарҵәеит акәымзар. Аӡлагара абаҭ иахьцаз акрыман иаауеит. Уара, ҳхәы нырӡуазшәа убома, сҳәан, Володиа, сҳәан. Ишәку закәи, сҳәан, аҽуац ркын. Изакәи, сҳәан. Ҳара Москва иҳамбаӡац аҽуацгьы, аҽгьы ҳамбаӡац, амегаполис ҳафахьеит ара. Ианааба ҳаигәырӷьаны аҽуац иафиуа игылоуп. Изуаҳахьоу? Скьата иахәцәеит. Аи, баба. Аӡлагара аан игылоуп, шәаала, сҳәан, акраҿацан, ҩынтә-срышәын ицеит. Убри амоментгьы абра ҽнак рыҟазаарагьы сыхәоит, ибзиаӡаны еиҭеигеит сажәеинраалақәа. Избанзар, уахьынхо, уахьизыхьуа, узҳаз адгьыл афҩы, адгьыл аԥхцәафҩы, анхаҩы иԥхцәафҩы, убригьы Уара аҟазароуп. Аҭәа урхуеит, аҭәафҩы. Аҭәафҩы. Ихауп цәгьала. Аҭәа еиӷьу акрыҟоума? Сабду рыцҳа абас шьалаак иман, арҩаш-ҿырқьҳәа. 40 ҭәамба еиқәиҵон уи. Избанзар, 60 харахә иман, Гыџь. Владимир Константин-иԥа, иахьа иугәаԥхаз, иугәаԥхо, иҳауҳәахьеит иааидкылан, аха ҩымҭак, иҿыцымзаргьы, акы аӡбахә ҳауҳәар сҭахуп, избанзар, уи иҭаҳәашьа убас ибзиоуп, саргьы сушьҭагылан ҿыц саԥхьар ҟалап. Ну, апроза сҭыжьит сара шәҟәны, абра еилдыргеит, Даур Наҷҟьебиа сызҭижьит. Даара ус еицаауеит уи аҷкәыни сареи. Бзиак ибар иаразнак иҭижьуеит. Баҩхатәра илами, иабалак ҳәа акәым, иабалак аӡәгьы иҭахӡам, шабалак иҩу. Хәыҷык ҳара иааиуа ҳацлаԥшуазароуп, ҳара аиҳабыра шьҭа ауаа аԥхьоит, иаԥхьо ыҟоуп, зегь акоуп. Иадаамҳәода, Аԥсны агәра ганы соуп, 500-ҩык раҟароуп аԥхьаҩцәа. Арҵаҩцәа зегьы аԥхьоит, аԥсуа литература арҵаҩцәа маҷ иҟоуп, хәыц ишаа ашкол ҳамоу, иаҳҳәап, 100-ҩык раҟара арҵаҩцәа аԥхьара, аԥсуа литература алагамҭатә классқәа рҿы итәоугьы ыҟоуп, ажәеинраалақәа, ахәыҷтәы литература. Нас иҟоуп уажә Заур Гындиа иҩызцәа, ҭакԥақәашьа итәоу, абрахь дҭыҵит ҳәа ҳәар, ԥсуа шәҟәык дашьҭалан даауеит ихылԥарч иҟаҵаны. Иааиумҭар, ихы удишьыло. Даԥхьоит, нас ахҳәаагьы ҟаиҵоит, иара ҵара змоу уаҩуп. Џьабаа збахьоу, Қарҭ иҭакыз, зпринцип змыԥсахыз ахаҵа, ибдыруеит шәара, 89 шықәсазтәи шәеидгылара. Ари, ҳаицеибашьуан, аиеи. Это вообще уи уаҩыза уаҩы дсымбаӡац сара. Абри аԥсуара зхы ақәызҵо уаҩуп, абыржә дҭаркуазаргьы хьаас имаӡам. Хьаҵра зқәым, ҽнак зыгәаанагара зымԥсахыз, абри аԥсуа литература идыруеит. Даауеит ажурналқәа ҳамхны игоит. Ус иаҟақәоуп қыҭа цыԥхьаӡа, иахьагьы. Еиҳабацәа, еиҵбацәагьы цәырҵуа иалагеит абра, исымбо ажәеинраалақәа анҭасалак аԥсуа ҿарацәагьы. Аха азнагашьа ҳақәшәароуп, азнагашьа. Азнагашьа. Сара абра џьа саан, аԥеиԥш уброуп иахьубо. Абри аԥсуа бызшәа еизкны аиҳабацәақәак срацәажәон, уажә исҳәар сҭахым. Убра сконцепциа ныжьны сааит аиҳаб дук иҿы. Сеиликааит. Ибзиоуп шәызҿу, сҳәеит, абыржәы иалашәыргеит аӡәы-ҩыџьа ԥсышәала аҳәара, сҳәеит, уиоуп иаҭаху, сҳәеит. Зегьы ҽнакала ирҳаҵарҵом, аха абри Владислав дацрымӡо дшаҿыз еиԥш иҟашәҵар, аԥсы ҭало, валлитәи абызшәа гәаҟрала ишьақәдыргылоит англызаа аархыкәласо. Абаскцәа аподвал иҵатәаны ишьақәдыргылоит абызшәа, ишыреихсуаз аиспанцәа, аха ишьақәдыргылоит, ҳа иҳахьи, ҳәынҭқарра шҳауа. Хәыҷӡак аиҳабыра иаҳшәырбар, сҳәеит. Иаҳҳәап, аилатәара цозар, хәҩык цәажәар 11-ҩык рахь. Убри иазхоит аԥсуа рыцҳа, иуанаижьуеит. Иаҳар, ачынуаҩ иаҳар аԥсуа поезиа ақәуп. Избанзар, аԥсуаа Лакоба, Нестор иоума, иоума зегьы арзаҳал ԥсышәала идәылҵлааит, иҳәон Нестор Лакоба. Анхаҩы данааилак ԥсышәала ишәырҩла иҳәо, дахылаԥшуан. Аԥсуа бызшәа. Нас Арӡынба данааиуаз назык, алаба шәхысҟьоит ҳәа ҳаиҳәеит. 20 раҟара, 100 раҟара зжәа шәоуааит ҳәа Ҭали Џьапуа линтервиу аҿы ишиҳәо бымбо. Изаҳҭаху ҳара аҳәынҭқарра инапықәикшон, абызшәа анаҟамла ҳәа. Вот убри аидеологиа, абызшәатә идеологиа ауп аҳәынҭқарра иҟоу, егьи зегь башоуп. Аекономика уи ҳа иҟаҳамҵаргьы шьоук иҟарҵоит, Инна. Абызшәа. Абызшәа зцәыӡыз ирыхьыз ҳамдыруа убыхцәа. Иҟоуп убыхцәа рыхьӡуп, аха изуҭахуи? Ирҿабеитеи? Абри ҳмыхьырц азоуп са сыҩуа сзашьҭоу бызшәа. Сажәеинраалақәагьы, абанҭ акәара хьыӡқәагьы заасуа аӡәы акы ҳәа цәыкәбарны иацларц азы. Избанзар, са сбызшәа схашҭны, абри алирикатә ҭыԥқәагьы, амшгарақәа срылагар, уи са сбашоуп. Саргьы сбашоуп, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәагьы башоуп. Ҳаԥсуаа ҳҭагылазаашьа убас иоуп, ҳа ҳмаҷҩуп, хыцҩыцк иҟоу, ҽеидкыланы ҳбызшәа еиқәҳархар, ауаагьы аауеит, амҳаџьырра иагазгьы аауеит, рыцҳа, аара иаҿуп, адунеи аибашьра ду цоит, анцәа ҳалоумырӡын. Апроза анысҳәа, сшымгәыӷӡоз, апроза уахь скыднашьылеит, года к суровой прозе клонят, иҳәеит Пушкин, баша имҳәаӡеит, иаргьы ԥыҭк даныскьа ажәабжьқәагьы иҩит, егьит. Угәаламшәо ажәабжь хазынақәа, «Выстрел, выстрел» ҳәа. Пушкин ацәа уахь иашедеврқәа ааиӡеит, Пушкин, Пушкин иоуп апоезиа. Саргьы убас скыдҳалеит, Пушкин схы идкыло сызҿу убоит, обнаглел. Аха абри ажәабжьқәа, аԥсҭазааратә хҭысқәа, сиужетқәа, ана саан, ара саан, сахьныҟәақәо зегьы, нас ақыҭаҿоума, қыҭаҿ схәыҷра иазкума, шаҟа изкума, абарҭқәа ирызкны ажәабжьқәа зҩында ҳәа сҟалеит. Зны Алықьса Гогәуеи, ани Гажноков Баразбии, ами апрофессор ду дыԥсит, рыцҳа, Шьалуа Инал-иԥа ипредисловие аҭаны, «Адыгские игрища» ҳәа, «Черкесские игрища» ҳәа шәҟәы хазына ҭижьит. Абри абра дааит ашәҟәыҩҩцәа Еидгылаҿы, Лиоша еиҳабыс даан, сара аконсультант симан. Сахьыныҩналаз ҩыџьа ахатәрақәеи аӡәы шәҟәыҩҩуп, егьи етнолог дууп, еицәажәоит аӷыды-мыды ҳәа. Ажәабжь зҩит убарҭ реицәажәара иазкны, ԥсышәала. Абри Гәырандыхә данлыхцәажәоз, Алиоша Гогәуа убас дгылон, ас ҟаиҵон, она была такая ҳәа абри дылхаанушәа. Иашан. Аригьы џьашьахәшәы, иџьашьахәшәы, ишьахәны икнажьызар, абра дрыдтәалоушәа Гәырандыхә, аригьы дҵарауаҩ дуун, деигәырӷьан дизыӡырҩуан. Нас дандәылҵ аҟаҳәа иржәны, уа узҭахуп уа, иҳәан, уара, сара абра 25 мааҭ сымоуп, иҳәеит, уаргьы 20 умазар, џьа даагароуп уи ҳашьа, иҳәан. Шԥаҳамго, 25 саргьы асуан, са сгәаҟума, сҳәан. Еилаҳԥсан, 50 мааҭ рыла шәҩык ауаа уртәон. Амраҿ даагеит. Амраҿ ҳахьнеиз убра дгәырӷьаҵәа дҳадтәалан ауаҩ ду, ақырҭқәа убра џьа ижәны иаан, Сақартвело ҳәа ҳхыргеит. Ҳхыргеит. Алиоша абомба шәықәҳааит иҳәеит, аха изнымкылеит. Аха нас ихаркәшагәышьан, ус иҳәеит Баразби, иԥсы сакәыхшоуп. Ара еибашьра шәзеилгаӡом, сызбоит, иҳәеит, арҭ шәара иҳәеит. Ара шьакаҭәара ҟамлар ауам, сызбоит, исҭахым аха иҳәеит. Раԥхьа иаауа раԥхьа сгылоит, иудыруазеи, ижәдыруазааит ҳәа ҳаиҳәеит. Хымш рышьҭахь аштаб аҿы саннеиз, Сулҭан дидтәалоуп Баразби Гажноков аҵарауаҩ иавтомат кны. Абри иаҳауа иарбан иҳамоу? Ҳашьцәеит. Ҳхы ҳақәырҵеит. Сгәы исҭарҳәом. Иҳәеит, иааиҵеит, дааит. Ара дгылан, нас Арӡынба димышьҭӡеит еибашьра. Уара, иҳәеит, акабарҵацәа рбаталион азыҳәан амаҭәа ԥшаа уааудыруеит, иҳәеит. Ахьыҟә шԥасышьҭуеи, иҳәеит, аӡәы иџьа ҳамоу апрофессорцәа. Дникылеит, аха ара даан илгаанӡа ауаа ихьыԥшны иааит зегь. Ну вот, пожалуйста, великий учёный пришёл воевать за нашу землю. Ус шаҟаҩы ины. Абарҭқәа зегьы ҳарҿыхароуп. Аидеологиа, Нхыҵ Кавказ, ҳара, абри зегьы идеологиоуп. Ҳаилыхшьа ҳамаӡам. Шьак, гәаҭак еицҭыршааз ҳауп адыгааи ҳареи. Ачеченцәагьы аагап иаҳзаарҵаз ҟазҵахьада? Гагра рхы инақәиҭыртәузеи? Тәыланы рыбгеит. Вот наше богатство, абарҭ ҳашьцәа нахьхьи Уаԥстәыла, аахыҵ, нхыҵ. Иаарҵақәаз шәымдыруеи? Уи 97 шықәса азыҳәан АДАМОН ныхас ҳәа иааз агазеҭ ҭрыжьуан, ҳара идгылара ҭҳажьуан, иаауан, еимаадон, егьиуан. Абри ҳмырҿыхакәа ҳҳәынҭқар ҳзеиқәырхаӡом. Иҟоуп дара. Иҟоуп, иахьагьы ӷьеҩҳәа ицоит, иаауеит, аха уалбагас иҟаҳамҵо роуп рара. Ҳарԥылароуп, аҩны иаагароуп, ҳҿаҵа рыцеиҩаҳшароуп. Уара, ҳаԥсы иаԥшәмахеит. Уи аԥсуаа роуп, иашоуп. Султан рыцҳа иҳәон интервиу мысхьа. Основную нагрузку этой войны взяли на себя абхазы, иҳәон, аха. Аха дара шаҟа ҟарҵеи, 75-ҩык рҟынӡа аҟабарда мацарақәа рхы ақәырҵеит. 75-ҩык. Уара уи иашоуп, даауеит, аха ан димоуп, аб димоуп. Науржанов данҭаха, Гена еиҭеиҳәо лкалами аԥсраҿы, сыҷкәын иашьа даарц далагеит, арахь дагьааит ҳәа соуп. Ирмурц ианалага, уара ҷкәынак дылзынхеит, ухы ақәуҵом рҳәан, дцааит лҳәан, илмуит, игәы иаҭахызар дцааит лҳәеит. Вот чему надо учить. Этому великому подвигу. Они Абхазию превратили в маленькую Испанию, она доброволец Франко инаҿагылаз. Владимир Константин-иԥа, ухаҵкы. Даара сгәаладууп уареи сареи ҳахьеиҩызцәоу. Ҭоуп. 30 Саргьы шықәса. Сгәаладууп. Избанзар, изҿқәоу абри уаратә ацикл, ари ахьыршәыгәа еиԥш аԥсуа телехәаԥшра афонд еиқәгылоуп. Уи са баша исҳәаӡом, игәаԥхап ҳәа, избанзар, зегьы сгәалашәо. Ашьхацамҩа банаҿызгьы, ашьхақәа дырбо, ԥсадгьыл агәыбылра дырзкны, ауаа ашәарыцацәа брыцын, нас аҵарауаа абжьагало, уара дахьшәисит, Заиреи бареи, шәызҿу даара пату сзақәуп. Профессионал, егьырҭ зегьы бзиоуп, адырраҭара бзиақәа рацәоуп аԥсуа, аха абри ҳара ҳдоуҳатә хыҵхырҭоуп. Абри иааӡоит ауаа, иахәаԥшуеит. Ҭабуп, ҭабуп, абзиара узыҟалар. Анцәа дышәхылаԥшаап.